Dinimizde bala aldıruvı, abort. İslam dinimizge köre, abort yapılması haramdır. İlk künden, birinci añdan başlap. Çünki Allahu Teala o balanıñ ana qarnında endi yaratqandır ve o canlıdır. Bu sebepten balanı aldırmaq bir cinayet olaraq sayıla dinimizde ve buña qarar bergen ve bu işni yapqan ana-baba günah, büyük bir günah qazanğanı kibi, bir de 200 gramm altın köleminde cezası de bardır. Bu sebepten biz musulman olaraq özümizge yaraşmağan, dinimizge kelişmegen ve esasında çirkin ve cinayet olğan bu kibi areketlerden maksimum derecede saqınmaq kerekmiz. Tek doktorlar konsiliumı ananıñ sağlığına hayatiy bir telüke olğanını rey birliginen qarar berseler, ananıñ yaşayışını qurtarmaq içün bunıñ olabilecegini islam alimleri qayd etmektedirler.